D'artesen citrons meringuet. Auzen-nous. Un toise sablek, dau citrons, 150 g sucre poultre, 10 g a pevarugen evit ar verangen, 3 vi, 3 gwenvi evit ar verangen, 50 g varnugen amon. Oza. Unan. Ledan an toaz en ur plad a goloi a nean, gant boulou igou poazan, pe c'hoaz gant pi sizez da skouer. Fornia da gant pevarugen derez e tro 50 minuten. Daou. Lakad an amant da deuzi gant chuk an daou citrons en ur gasteloden. 3. Basa ar vioù gant ar sucre a gouspenna an amant hag ar chuk citrons. Pevar. Ad lakad ar meskad er gasteloden a poaza betek ma vo fetis ar meskad. Disken a nean war an toaz sablek, lezel da iena. Pemp. Basa ar gwenou vi en a gouspenna ar sucre. Lakad ar verangen war an dartezen gant ur zach envez. C'hwer. Fornian un nebeud munetenou pe ober gant ur skaven evit rouza an dartezen. 6. Lakad er yenerez diou eurvez a rog debri. Sachit varni!